c'est Aurélie et voici Tarek. Hello. Nous sommes les co-gérants de The Hotspot. The Hotspot, c'est un bistrot à la base, à Trou d'Eau Douce, donc après Rond-Point. C'est enn ti baz cosy, cool, relax, zot vini, zot manz zot bann pla. C'est un mélange de libanais et mauricien aussi. C'est nou proze, nou toulede, ansam, ki nou konkretize dan enn restoran e biensir melanz nou de kiltir ansam. The idea of the Hotspot started since I came first time to Mauritius. Place I come to was Trou d'Eau Douce. Actually, I stayed three nights. It wasn't easy to find a good food, good burger. So the idea started from here, and it wasn't elaborated until I met my wife, and then we started talking about this stuff. And everything here is made by our hands. It's all our work. Everything is made with love and passion. We opened the Hotspot in July 2024. Well, actually, most of our dishes are really best sellers, but, like, there's a lot of people, they really come for beef steak, lamb steak. Yeah, and there's a lot of people, they really come to enjoy these burgers because it's not available so much in the areas. We do our meat, we do our chicken. So most our food is homemade food. We do them with our own spices, with love and passion. Defwa, nou fer bann events isi mem. Mauritian Night, avek ravann, sega, et cetera. Nou fer, anfet, toultan enn evennman. Lerla nou integre bann nouvo manze par rapor a levennman. Donk, nou meni, li fix pou toulezour. Me bann events, se plis koumsi par rapor a seki pe pase, anfet, dan pei. Donk, souvan defwa, nou fer bann events sir plas. Donk, a se moman la, kom laprosenn fwa, nou ena enn prosin event, kot bann dimoun pou vinn penn, manze, et cetera. Nou kontan kree, anfet, nou pa kontan res an plas. Nou res dan le trik cosy, parski nou ena lespas. Petet ziska lafin de lane, pa tro lontan, nou pou ouver sa lespas la pou bann ti sware. Savedir nou ouver toulezour, exsepte merkredi, e nou ouver de 11h a 14h30, de 17h a 20h30. Donk, take away osi nou fer. Nou fer take away, nou fer sir plas, biensir. Nimero telefonn, 5 716 19 14. Enn remersiman, se sir, nou gagn mari boukou support de bann dimoun dan landrwa avan tou, bann dimoun Trou d'Eau Douce, inn mari support nou. Donk, si zot pankor vini, pankor konn The Hotspot, mo invit zot vini, vinn konn nou bann pla. Tou nou bann manze, nou fer li healthy e nou fer li avek bann bon ingredian. Vini, vinn seye. À très bientôt. Thank you. Thank you.